Selam gençler, ben Mahper öğretmen. Bugün doğal sayılarla işlemlerin sorularını çözüyoruz. Şimdi konularımızı işledik, öğrendik. Neredeyiz artık? Soru çözümlerindeyiz. Ne yapacağız? Böyle pratik yapacağız. Daha çok soru çözeceğiz. Öğreneceğiz, işleyeceğiz, göreceğiz, tamam mı? Şimdi işleminin sonucu nedir diye sormuş bana. Bakalım nedir? Birincisi, benim işlem önceliğimden nereyi yapmam lazım? Parantez içine yapmam lazım. Hatta daha da önce işlem önceliğinde nereyi yapmam lazım? Üslü ifadeleri yapmam lazım. Peki 5'in 0. kuvveti kaça eşittir? Evet, duyuyorum söylediğiniz. 1'e eşittir. Artı 3'ün 1. kuvveti. Bir sayının 1. kuvveti kaça eşittir? Kendisine eşittir demiştik. 3'e eşittir. Topladım, ne çıktı burası? 4 çıktı. Parantezimin içinde ne var? 4 var. Bölü, dedim ki işlem önceliğinden önce üslü ifadeler yapılır. 2'nin 3. kuvveti kaçtır? 2 çarpı 2 çarpı 2'den 2 kere 2 4, 4 kere 2 8'dir. 8'i yazdım. Eksisi var. 3'ün 3. kuvveti 3 çarpı 3 çarpı 3. 3 kere 3 3 kere 3 9, 3 kere 9 27. Şimdi bunu yapacağım. Peki önce burayı yapıyorum değil mi? Hayır dediğinizi duyuyorum. Evet, burayı yapmıyoruz önce. Neden? Çünkü bölme işlemi daha önce geliyor. Yani nereye yapıyorum? Buraya yapıyorum. 8'i 4'e böldüm. Ne geldi? 2. 27 eksi 2'den, yani 27'den 2'yi çıkarttım. Ne kaldı? 25. Bu kadarcık. Ve sorumuz bitti. Yukarıdakilerin kaç tanesi doğrudur demiş. Tamam, bakalım kaç tanesi doğru. İlk başta başlıyorum. Diyorum ki ne yapacağım? İşlem önceliğinden. Şuna bir karar verelim. Bu nedir? 4'ün karesi 16. Artık orada 16 yazıyor benim için. 4'ün karesi yazmıyor. Ben devam ettim. 80'i 5'e böl eksi 16 demiş. Ne yapacağım? Önce bölme işlemini yapacağım. 80'i 5'e böldüğümüzde ne çıkıyor? 80 bölü 5. Bir kere 5, 3, 30'un içinde 6 kere. Neymiş? 16. Yani burası ne çıkacakmış? 16. Şimdi 16 eksi 16'dan sonucumun ne olması lazım? 0. Bu arkadaş ne yazmış? 1. Yanlış yazmış. Bu değil. Doğrudur soru. Bakalım. Devam ediyorum. 12 artı 4 çarpı 5. Hop, işlem önceliği yakaladım burada. 4 ile 5'in çarpımı var. Nedir bunların çarpımı? 20. Sonra eksi 20 demiş. Şimdi toplama ve çıkarma kaldı. En sol baştan başlayalım işlemimizi yapmaya biz. 12 artı 20 ne eder? 32. 32 eksi 20 ne eder? 12. Eşit mi? Eşit. Bu işlem doğru. Geldim buna. Şimdi önce nereyi yapıyorum? Üslü ifadeleri yapıyoruz demiştik. Şimdi 3'ün karesi nedir? 9. Artı 2'nin karesi nedir? 4. Şimdi geldik buraya. Eksi. Burada ne yazıyor? 13 çarpı 1 yazıyor. O zaman ne demektir? 13 demektir. İşlem önceliklerimi yaptım. Şimdi 9 artı 4 ne etti? 13 etti. 13 eksi 13'ün cevabı ne çıktı? 0 çıktı. Doğru mu? Evet, o da 0 yazmış. O zaman bu da doğrudur. Alttakine geçtim. Diyorum ki önce işlem önceliğinden şu üslü ifadeyi bulmam lazım. 2'nin 6. kuvveti. 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2. 4 tane yazdım. Çarpı 2 çarpı 2. 6 tane oldu mu? Evet, oldu. 2 kere 2 4. 4 kere 2 8. 2 kere 8 16. 2 kere 16 32. 2 kere 32 ne eder? 64 eder. Yazdım bunu yerine. 64 bölü 4. 64 4'e bölünce ne çıkıyor? 16 çıkıyor. Şimdi geldim. Artı diyorum. Şimdi burayı yapıyoruz. Ne yapıyorum? Önce parantez içine. 21'den 2 çıkarttım. Ne kaldı? 19. Evet, çarpma var burada. O zaman önce bunu yaparım. 4 çarpı 19. 4 ile 19'u çarpıyorum. 4 kere 9. 36'nın 6'sı 3. 1 kere 4 4. 3 daha 7. 76. Yani şuranın sonucu ne çıktı? 76 çıktı. Burada da 16 bulmuştum. O zaman 76 ile 16'yı ne yapmam lazımmış? Toplamam lazımmış. 76 ile 16'yı toplarım o zaman ben de. 12'nin ikisi elde var. 1, 7 bir daha 8, bir daha 9. 92 çıkması lazım. 90 yazmış. Yanlış. Bu da yanlış. Kaç tanesi doğruymuş? 2 tanesi doğru imiş. Şimdi Fatma arkadaşlarını eve oyun oynamaya davet etmiştir. Bakın, böyle uzun sorularda ne yapacaksınız? 1. Size söylediği şeyleri yavaş yavaş not almaya başlayacaksınız. Tamam.
Fatma arkadaşlarını evin oyunu oynamaya davet etmiş. Gelen arkadaşına 5'er tane kurabiye ve birer bardak süt ikram etmiştir. 5 kurabiye, 1 bardak süt. Kaç arkadaş geldi şu anda bilmiyorum. Sadece bir kişiye 5 kurabiye ve 1 bardak süt verdiğini biliyorum. Bitti. Fatma'nın 3 arkadaşı vardır. Fatma'nın 3 tane arkadaşı varmış. 3 arkadaş. Evde 10 kurabiye ve 2 bardak süt kaldığına göre kalanlar 10 kurabiye, 2 süt. 2 bardak süt kaldığına ve Fatma kendisi 2 kurabiye yemiş fakat süt içmemiştir. Fatma 2 kurabiye yemiş. 2 kurabiye, sütü yok zaten. Buna göre başlangıçta kurabiye sayısı süt sayısından kaç fazladır? Birincisi, Fatma'nın kaç arkadaşı var? 3 arkadaşı var. Her birine 5 kurabiye verdi mi? Evet. 3 çarpı 5'ten 15 kurabiye arkadaşlarına dağıttı mı? Evet. Peki kendisi kaç kurabiye yedi? 2 kurabiye yedi. O zaman 15 artı 2 kurabiyeden 17 kurabiye yendi mi? Yendi. Peki evde kaç kurabiye kaldı? 10 kurabiye kaldı. Artı 10 yaptığım zaman 27 kurabiye mi varmış en başta? Evet. Peki Fatma arkadaşlarına birer bardak süt verdi. 3 tane arkadaşı var. 1 çarpı 3'ten 3 bardak süt içildi. Fatma süt içti mi? İçmedi. Bir de kaç bardak sütü kaldı? 2 bardak sütü kaldı. Artı 2 bardak süt dedim. Toplamda ne etti? 5 bardak sütü mü varmış? Evet. Peki 27 kurabiyesi 5 bardak sütü varmış. Buna göre başlangıçtaki kurabiye sayısı süt sayısından kaç fazladır diyor. Ne yapacağım? 27'den 5'i çıkartacağım. 27 eksi 5'ten ne geldi? 22 kurabiye sütten fazla imiş. Bakın bize söylediği şeyleri, böyle problem sorularını, bize söylediği şeyleri başta okurken not alıyorum. Daha sonra bu söylediği şeylerle ne yapabileceğimi düşünüp işlem yapmaya başlıyorum. Anlaşıldı mı? Problem soruları, hikayeli sorular biraz düşünme ister. Düşünmeden ne yapacağımıza karar veremeyiz. Seda'nın 20 tane daha kalemi olursa kalemlerinin sayısı 5'in küpüne eşit olacaktı. Bak, Seda'nın kaç kalemi var bilmiyorum. Ama 20 tane daha kalemi olursa, artı 20 kalemi olursa 5'in küpüne mi eşit olacakmış kalem sayısı? Evet. Peki 5'in kübü kaç ediyor? Bakalım. 5 çarpı 5 çarpı 5 mi yapacağım? 5 kere 5 25. 25 çarpı 25'ten ne geliyor? 125. Yani 125 tane kalemi olacakmış. 20 kalem daha eklerse. Buna göre Seda'nın kaç tane kalemi var? 20 tane daha eklenmiş hali 125 olduğuna göre ben 125'ten 20'yi çıkartırsam eğer 5, 0, 1. Başlangıçta kaç kalemi varmış Seda arkadaşımızın? 105 tane kalemi varmış. Elindeki test kitabından ilk gün 29 soru çözen Fatih. Bakın 29. Birinci gün. Bundan sonraki her gün bir önceki günden 2 soru fazla çözerek kitabını 6 günde bitirmiş. Birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün, beşinci gün, altıncı gün. Bir önceki günden 2 soru mu fazla çözmüş? Evet. Buna göre kitapta toplam kaç soru vardır? Şimdi ikinci gün 2 soru fazla çözdüm. 31. 2 soru fazla çözdüm. 33. 2 soru fazla çözdüm. 35. 37. 39. Toplamda kaç sorum var? Ne yapacağım? Bunları toplayacağım. Evet, maalesef bunu yapacağım. Peki 39, 31 daha 70 eder. 37, 33 daha 70 eder. Evet. 35 ile 29'u sonuna ekleyelim. 14'ün 4'ü elde var. 1. 1, 7 daha 8. 7 daha 15. 18, 20. 204 tane soru varmış kitabında. Bayağı küçük, ince bir kitapmış anladığım kadarıyla. Biliyorsunuz ki kitaplarda bu kadar azıcık soru olmuyor. Bakıyoruz, yukarıdaki işleme göre yıldız kaçtır? Yıldızın karesini bulunuz demiş. Düşünüyorum. Burada ne işlemi var? Ne işlemi var burada? Bakıyorum. 10 çarpı 34 yazmış. 10 çarpı 34 artı 10 çarpı 8 yazmış. Peki dağılma diyebilir miyim? Bakın 10 buradaymış. Bu sefer 2 tane sayının önünde ve yine toplama var. Bana dağılma özelliği gibi geldi.
Dağıttığım zaman 10 çarpı 34 artı 10 çarpı yıldız etmiyor mu bu? Hı hı. Peki 10 çarpı 34'ler eşit olduğuna göre buralarda birbirlerine eşit mi? Eşit. Peki onlar aynı. Yıldız yerine ne gelmiş? 8 gelmiş. Yıldızın karesini bulunuz demiş. 8'in karesini hesaplayacağım. 8 çarpı 8'den ne geliyor? 64. Tabi artık bu kadar karelerini çarpım tablosundan zaten rahatlıkla bulabiliyorduk. İşleminin sonucu kaçtır demiş. Bakıyorum neler yapabilirim. Şurası 3 çarpı 4 olmalı. Evet. Bakıyorum. 4'ün karesi eksi 12 demiş. 4'ün karesini önce bulmam lazım. Çünkü işlem önceliğinde neyim var? Önce üst ifade var. 4'ün karesine geldi 16. 16 eksi 12'den. Bu parantezin içine çıktı 4. Peki çarpı diyorum. Şimdi bu parantezin içinde sıra. 19 eksi 3 çarpı 4 demiş. Şimdi işlem önceliğinden 3 ile 4'ün çarpımını yaparım. Burası ne geldi? 12. 19'dan 12'yi çıkarttığımda burası ne geldi? 7. Yani burası da 7 mi çıktı? 7 çıktı. 7 kere çarpma önce olduğu için direkt yapıyorum. Hiç uğraşmıyorum. 7 kere 4 28. Artı dedim. Şimdi buraya geldim. Üslü ifade var. Önce bunu yapalım. 2'nin 4. kuvveti. 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2. 2 kere 2 4. 4 kere 2 8. 2 kere 8 16. Ne çıktı? 16 çıktı. Artı 16 dedim. Ve en son ne var? Eksi 6 var. Şimdi hemen 28 ile 16'yı topluyorum. 14'ün 4'ü elde var. 1, 3, 4, 44 oldu. 44 eksi 6 dediğinde çıktı. 38 çıktı. Tabii önce buradaki çıkartmayı da yapabilirdik. Yukarıdaki işlemde parantezi nereye eklersek sonuç 0 çıkar demiş. Şimdi böyle bir soruda ne yapacağız? Arkadaşlar şunu yapacağız. Deneyeceğiz. Parantezi belli yerlere koyacağız. Mesela diyeceksiniz ki buraya koyabilirim. Buraya koyabilirim. Buraya koyabilirim. Çünkü parantezi koyduğunuz yere göre ne olacak? İşlem değişecek. En başta şuraya koyacağım sadece. Bakın 36 eksi 12 bölü 4 eksi 3 çarpı 2 vardı. Buraya koyacağım. Bakalım ne çıkacak. Bir tane öyle deniyorum. Şimdi diyorum ki 3 kere 2 6. Bölmeyi önce yaparım. 12'yi 4'e böldün. 3. Peki 36 eksi 3 eksi 6'dan ne geldi? 27. 0 mı çıktı sonucu? Hayır. Burada değilmiş. Peki en başa koyalım bir de parantezi. 36 eksi 12'nin etrafına koyalım. Bölü 4 eksi 3 çarpı 2 mi yaptım? Şimdi 36'dan 12'yi çıkarttığımızda ne geliyor? 24. Böldün 4'e. 24'ü 4'e böldüğümüz zaman ne geliyor? Önce bölme yapıyorum. 6. Peki şurada da çarpmaya öncelikli olduğu için 3 çarpı 2'den ne geldi? 6. Arada ne var? Eksi. 6 eksi 6'dan ne geliyor? 0. Sonucum 0 mı çıktı? Evet. Parantezi nereye koyuyormuşum? 36 eksi 12'nin etrafına koyuyor imişim. Şimdi baktık. Kasaptan kilogramı 7 lira olan 5 kilogram köfte. Kilogramı 7 liraymış. 5 kilogram köfte alıyormuşuz. Tamamdır. Şöyle 5 kilogram köfte dedim. Yazıyorum bakın, not ediyorum. Kilogramı 2,5 liradan 4 kilogram tavuk. 2,5 liradan kaç? 4 kilogram tavuk. 1 kilogram kıyma alınmıştır. 1 kilogram kıyma, pardon. Kilogram yazalım, parayla karışmasın. Emine hala 47 lira ödüyormuş. Bunların hepsine kaç TL ödüyormuş? 47 lira ödüyormuş. Buna göre 1 kilogram kıyma kaç liradır demiş. Peki ne yapacağım? 1 kilosu 7 liraymış. Ben kaç kilo almışım? 5 kilo almışım. O zaman 7 çarpı 5 yaparsam eğer köfteye ödediğim toplam parayı bulur muyum? Bulurum. 35 TL para ödemişim köfteye. Peki 2,5 kilogramdan 4 tane 2,5 lira kilogramı 2,5 liradan 4 kilogram tavuk almışım. Ne yapıyorum? 2,5'la 4'ü çarpıyorum. Sanki 0 yokmuş, virgül yokmuş gibi davranıyorum arkadaşlar. Normal çarpmamı yapıyorum. 4 kere 5 20'nin 2 0'ı elde var 2.
2 kere 4 8, 2 daha 10. Şimdi virgül burada bir basamak geride bir tane kaydırdım. Artık bu gitti. Ne oldu? 10. 10 TL de buraya veriyormuş tavuk için. 10 lira da buraya verdi. Toplam kaç TL oldu bunlar? 45 TL oldu. Peki toplamda 47 lira para ödemişti. 47'den 45'i çıkartırsam eğer 2 TL geriye para kaldı. Bu 2 TL'yi de ne almış? 1 kilogram kıyma almış. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sormak istediğiniz bir soru, anlamadığınız bir yer varsa aşağı yorum yazın. Hoşça kalın.